Wi sünd in't Büro von Chef. Dit Video is bloots för di. Du, dat nich. Wat maakst du hier? Ik heff dat Video an em schickt. Dat Video? Parteilos. Ahoi! Haut Se af! Geevt se her! Harr ik bloots op Mama höört.